Добрый вечер, паважаныя сябры. З вами фольк-гурт «Росквіт». Мы вельмі ўдзячныя вам за запрашэнне нас на адкрыццё беларускамоўнага клубу ў кампаніі «Годель». Жадаем вашаму клубу росквіту, натхнення, новых крэатыўных ідэй і, канешне ж, спадзяемся, што наша творчасць сёння стане для вас прыемным падарункам. Мы малады калектыў из Мінску, захапляемся фальклорам і народнай творчасцю. Сёння мы прадставім вашай увазе беларускія народныя песні не толькі ў традыцыйнай манеры, але і ў сучаснай апрацоўцы. І пачнем мы з купальскай песні. Догорела копаело на горе, доехала Михайло на коне. Доехала Михайло на коне, Положила голову на седле, положила голову на седле. Ой, я вышла мать питать, ой, я вышла мать питать, ой, сыне, сыне, Михайло. ой, сыне, сыне, Михайло. За кого ты голову положил? За кого ты голову положил? Положил я голову за девку. Положил я голову за девку. Да за яе белую постелику. З даўніх часоў беларусы часта звязваюць купалле са святам урадлівасці. І урадлівасць гэта не толькі сімвал уражаю, але і сімвал працягу роду. Увогуле тэма ўзаемаадносін дзяўчыны і хлапца сустракаюцца вельмі часта ў розных песнях, незалежна ад святу або абраду. І зараз праспяваем лірычную песню «Ой, там у бору». Ой,
нашумела, Я шумела об нашей доле. Ой, рано, рано нашей недоле. Наші дзяўчаты вельмі часта параўноўваюць сябе з рознымі кветкамі, і я з імі згодны. Нашы дзяўчаты самыя найпрыгажэйшыя кветкі. Ой, Саша, мы тебя за то и любим, что зараз... Знойдзеш Да. добрыя словы, да? Наступная песня пра маладую дзяўчыну, якая засталася адна на чужыне, і яна сумуе, параўноўвае сябе з кветкай, садовай кветкай, якую ў народзе Беларусі клічуць рожа. Милый мой Боже, жиго, рая моя жидо, нима родины, ни калявины жиру, родные мамыки, посылала в черно-сырой на той свет по мамыку. А сырая земля на груди лягла жени, можа я настати. Сади рожа. Ну а наступная песня карагодная. Можна разам з намі танчыць і спяваць, калі ёсць такая магчымасць. Звычайна ў карагодных песнях такія радкі ёсць, якія ўвесь час паўтараюцца. Або там люлі-люлі, або ой, люлі, каліна. І вось у нашай песні ёсць радок. Ой, люлі, каліна, люлі, ягада моя. Па гэтаму можаце нам таксама падпяваць. Ну, а перш чым мы пачнем, давайте павітаем нашого цудоўнага музыку Ганна Валіцкая, якая і ўпрыгожыць нашы песні беларускімі народнымі інструментамі, дудкай і дудой.
ключики знайшов. Ой, льолі, каліна, льолі, ягода моя. Ой, ти, дівка, дівіця, де пойдеш ти за мене? Ой, льолі, каліна, льолі, ягода моя. Пропадайте ключі, та як за старогай дочі. Ой, льолі, каліна, льолі, ягода моя. За речкою, за ракою, люлі-люлі, за ракою, ой, люлі, за ракой, ой, люлі-люлі, за ракой, там дядиця плакала, ой, люлі-люлі, плакала, ой, люлі, плакала, ой, люлі-люлі, плакала, за старога ідучи, ой, люлі-люлі, ідучи, ой, люлі, ідучи, ой, люлі-люлі, ідучи, на молодого глядячи, ой, люлі-люлі, глядячи, ой, люлі, глядячи, ой, люлі-люлі, глядячи. А зараз ми споем песню «Жнее мои жнее». Песня жніўная, яна спявалася жнейкамі падчас працы ў полі і спявалася яна аднагалосна, у нашым выкананні прагучыць чатырохгалосна. Жнеете мое жнее, жнее, дорогие. Ой, дорогие. Жнее, дорогие, серпы золотые. Ой, золотые. Солнышко невысоко, до краю далеко. Ой, далеко, до краю дождемся, горелки напьемся. Ой, напьемся. Ну а наступная песня одна з самых першых у нашым рэпертуары. Так, некаторыя фальклорныя крыніцы адносяць яе ажно да 12 стагоддзя. Гэта значыць песня старажытная насамрэч. У нас тут тэхнічныя нейкія ёсць праблемкі, і мы зробім крыху перапынак невялічкі. Зараз усё наладзіцца, і мы продолжим.
Ну что, мы протягиваем, уже наладили сувязь. И наступная наша песня «Штой по мору». Штой по мору, штой по мору, штой по мору, мору синему, штой по мору, мору синему. Там плавала, там плавала стая белых лебедей. Там плавала стая белых лебедей. Откуда взялся, откуда взялся, шиза белый орел? Откуда взялся, шиза белый орел? Разве устаю, разве устаю все по синему мору? Разве устаю все по синему мору? Белый пушок, белый пушок по небеку пошел. Белый пушок по небеку пошел. Шиза перья, шиза перья по зеленому ложку. Шиза перья по зеленому ложку. Ах, кто что Дякую вялікі. Ну і на заканчэнне мы вырашылі ўзяць вясельную беларускую народную песню. Увогуле беларусы паўсюдна і ўвесь час любілі спяваць. І ўжо за тыдзень да вяселля пачыналі рыхтаваць маладога, цеста мясілі, караваі пяклі і ўвесь час спявалі. Наступная песня «Летала голубка».
по саду, а за ней Ванюша ось лягаду, а за ней Ванюша ось лягаду, ось лягаду, ось лягаду, ось лягаду, ось лягаду. Что в тебе, Ванюша, Дам'яне, что в тебе, Ванюша, Дам'яне. Дам'яне, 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 Дам'яне. Есть тебе головки, лепи мяне, есть тебе головки, лепи мяне. Лепи мяне, лепи мяне, лепи мяне, лепи мяне. А кольки я по саду не гуляв, а кольки я по саду не гуляв, не гуляв, не гуляв, не гуляв, не гуляв. Олеги ты голубки не видал, Олеги ты голубки не видал, не видал, не видал, не видал, не видал. А в неделю рано все столы засланы, все столы засланы, гостики зазваны. Jeszcze razок. А в неделю рано все столы засланы, все столы засланы, гостики зазваны. Все. Дякую, вялікі, вам за запрошення. Я ще раз віншую вас з відкриттям білоруськомовного клубу. Розквіту вам, добробиту і моцного здоров'я. Ну, а з вами був фольк-гурт «Росквіт». И, конечно, подписывайтесь на наш YouTube-канал «Росквит Фольк» и сочите за нашей творчестью. Ну, а ми сподіваємося, що ми ще з вами зустрінемося. Дякую.